Karbi Anglong Sand Supplier Association lapen Sand Holder and Supplier Association atum angbong keklem kedam kachetonte alam kepang. Lason sangti adam kesal pen sangti kave pen penang an akesung thekpon longlo, bonta sangti keponji aphan kenangsot alo aron choklim dokok aphi ta kopi apotsi moholdar atum gari khang-et pen oform thidun laplo pusi lamthe klangpon. Labangso alamthe keklang lake KASA atum pen moholdar atum aphan akoi piponlo. Laso along kenangsot kachelangdun nangji lake Forest Department atum henlo, bonta Forest Department pen alo aron choklim aphi ta koson pensi moholdar atum oform kethi lapen kelangdun pen gari kekhang-et ke chokche pusi KASA atum pen lamthe paklangpon. Manja pen Kiran Hanse report, North East Pei News. Khane lo bo. Kali, nanglitum si ahemphu minak mati lahai ke. Ahemphu pada. Laso ahormu ke nanglitum si ahemphu minak mati, lasi nangli asabo the the ni nangthan nangkok bo bonsa. Nongve ha. Oh. Si nongve gari kekhang ke la bang union atum kagos langlo, kagos bang ave pu ta pu, kisuman atum ave pulo seta kagos kedo di. La ladak ade bang lang nangkok. Majak an nelitum aphan hodai le he. Lasi nelitum verify pu. So gari ke je konsi ahok ahok ke mati. Jono nelitum verify aphan sar aphan kahong la. Ya ajak a-report seta pamul. Pina long longlo. To, pini nelitum dak Karbi Anglong Sand Supplier Association pen pini dak arni kangsam Manja Central Range along nelitum dak ghotona nangkepho nangkok ba accident nangkepho nangkok aputhak abangke nelitum ningduklo, pi apotsi ningduk ma pulo tangte nelitum Supplier Association atum methang methang agari bhara cho-en damsi nelitum la moholdar atum along sangti thapdam pen TP challan do-et aphi sitame nelitum agari abang dak SMSA Union atum, jasemet pet President Secretary atum abang latum abang pini abidi langno tovarsi lahai TP challan do-et aphi sitame lahai gari abangke alanglitum pakhang non cheklo. Athema an forest along ajak keding sitame hadak pen tame nangpunlo, tame dak vanlo lang tame dak kopi koson pen dong matha, kopi tong kechokche alanglitum aron kethek damlonglo ne, alanglitum laso gari abangke dak SMSA office pen dak nangpachirui detlo. Lapen isi abangke ningduklo, patumi isi backing pulo nak pulo latum SMSA aphan abang ilitum honde dunlo, je Karbi Anglong police atum sitame lak latum hadak patumi meeting do, so meeting kedo pen ateng mate dak ke illegal tax kabohai ason nangnaklo. Athema alanglitum abangke dak abangke langplotlo. Je nelitum ke law and order tame nelitum arideng do pu ajoine alanglitum abangke chiparoka si lahai gari aphan an tame alanglitum khang-etlo. Lapen ako ning keduk si abang lalo, alangtum genuine moholdar aphan sitame alanglitum chepaklem, paklem longle. Non dak kedobom a president secretary atum ke amohol ta ave isi lama de. Secretary abang mohol do, sitame hala abangke royalty chiti un-e si 90 lakhs abat do alanglitum ke. Ala, kela royalty kechoklim atum abang aphan sitame alangtum ke kam pachoklem longle, honde dun rong ante alangtum khamkhe dun rong ante. Kela atum ta kosonsi royalty alangtum government royalty aphan kachitu theklang. CM sir sitame aphan si council along sitame ningjelo, som tame arjulonglo, laso aputhak abangke, je, bangjok tame gari abangke khang longle. Sitame kanghu abangke kalidet neng pusi alangli amen tame jaiponlo. Sitame non lahai gari ke kanghu pu ta kali, anerlo si vanglo. Alanglitum dak naro sini sini dak padoret, non lahai gari abangke TP challan ingthan-et aphi sitame driver arideng pen chilapsi dak Manja Range abang kevan abang alangtum abang dak ke TP challan ave pu ajoine si alangtum abang dak abang akoi vanlo. Sitame penadap alanglitum lahai TP challan doma ave abang ke alangsi check damlo de, hadak bo khoma book along sitame konat a-range pensi kangthan ma, koloso a-office a-BO atum si signature ke, kedo ma counter sana do ma sob penap details mene laso aputhak ke mene klang thekdamlo. Bonsitame ning keduk abang lalo, alanglitum dak kopi koson mene dak van-etlo. Sitame nelitum aphan abangke parne si nangkachingvai, nelitum aphan nanghang, nanghang he kam kali. Nelitum tame 16,800 ke nelitum ke nampon-e. Dimapur nelitum market chordam, nelitum pulo si nelitum nam ne. Tame alangtum nangjor jundelo, nelitum kejordam adim along nelitum namdamlo. Tame nelitum abangke, alangtum abangke forcefully pen nelitum abangke la nangpanamtoi abidi alangtum. Laso langno, bidi langno nangpaklem abangke nelitum supplier hoi abangke lake ningduklo. Lasi mane forcefully ke bangjok aphanta ilitum panam un-e, lapen ke ako monit aphan ke Lason keklem ta klem nangne ason body langno abangke dak mena Karbi Hejang apotsi ne kipu abang lang tame prapjin pen mane lahei abidi langno do-an tame kachikri serakji aphansi neli ahin pen mane dak social media athengno pen mane than pachinilo alanglitum aphan. Nangli ta pulo dak union along ke president secretary atum ke amohol ta ave pu nangli ta pulo. Lapen halai inut secretary abang president abang ke nanglitum pulo 90 lakhs bat do royalty tute pu alanglitum ke tute pin pute alanglitum ta gov aphan ke lele pinlo di poisa ke. Te alanglitum aphan forest atum pine step dengponji ma? Laso ateng ke aphansi council along Karbi Anglong atum a CEM sir itum Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame ningje pamelo dak DFO sir, SF sir kadokave moholdar athengno si ningjelo dak jongsi within la mane 1 week angbong jongsi latum royalty chitute pulotangte cancel lapo pu alamsi klanglo sitame laso angbong pen department atum ko-an tong alanglitum aphan action ke-enji ne ke lake non la ek hopta ne non chok kaikai pu laso angbong si lake chini. Tangte non laso dak ateng pulotangte mane jongsi council department atum tame poisa si nai, revenue si nai pulotangte padam longphun long nangpo lalo tangte mane government royalty atum tame chelongpo, moholdar atum tame longpo, itum council tame revenue tame ingpuipo lalo. Phukan. Adam Phukan. Phukan. हाँ? आपको क्यों पकड़ा हुआ? राम पुकार यादव। नहीं, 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 बालू गिरी आपको क्यों पकड़ा हुआ? वो पकड़ा है जो वो लोग बोलता है जो यूनियन में आओ, पहले पैसा जमा करके यहाँ से जाओ, तब यहाँ से छोड़ेगा, नहीं छोड़ेगा। कितना जमा करने को बोल रहा है? 20,000। 20,000 रुपये जमा करने के लिए बोला। हाँ, अब बोलता है 17,000 जमा करके जाओ। तो अभी आप लोग 17,000 दे के आया है ना? नहीं दिया है हमने। अभी तक नहीं दिया है? मोहलदार बोला है मत दो, 1 रुपया मत दो, आओ सीधा मोहल में। हाँ, अच्छा। मोहलदार बुलाता है तो हम लोग जाता है, ऐसे तो नहीं जाता है ना। Dentaghat pen. Tangte la sangti ke konat lo keponji ke? Dimapur. Dimapur laso asangti pon nanglitum documents abang okay lo mati pi challan lapen o form. Challan abang nangpipo. Konat pen lo laso ti, ada o form ke issue ke? Dokmoka pen. Dokmoka pen di. Tangte nanglitum laso o form abang okay ma? Oh, okay ba. Okay. Tangte laso sangti ko-ansi nanglitum kepon longji non ateng pen pulo tangte? 460. Te non ko-an lo dak non nanglitum kepon bom ke? 460 si do-i, dak Dokmoka pen ta nangmap nelo sa atum. Dokmoka Range pen nangmap nelo. Oh, sa atum damoi pulo. Tangte non sangti hum ponji pulo tangte suri ingkoi tekang nangji pu alam ko-an ahok lo? Itum abang ke asor jong le ko sedam joi mati. Lasi itum abang ke chingdetlo pini abang ke. Mat pini abang ke dak, pini abang thangnung check lo union ke. Union lo thangnung check. Pilo dai puke, poisa joma nai, thisi nai khang lo. Poisa joma nai. Ko-an lo ke joma nai pu na alang nanglitum aphan puke? Adhek atum pulo 20,000 the, adhek atum abang pulo 17 pu. La kopi aphan pulo? Kopi aphan mane ladak tekang lap nahok le dam tame di. Nahok anyon dim le dam tame dak tekang lap ni ta poisa. Nangli gari ahemphu amen pachini-ikji ma? Gari ahemphu amen ke Progress ko. Bihari, Dimapur. Bang khai. Nangli men kopi-iklo, akur? Mensing. Amen? Ha? Mensing. Kol bang itu. Nangli konat asor-iklo? Dela.